This is a light language transmission through myself, Leah, on January sixteenth, two thousand and eighteen. Please allow yourself to be comfortable and bring the attention of your mind to your heart chakra. Take a few deep breaths and allow yourself to relax even deeper. Asare makua <speaking> Ina turu <the> ukusu tumuyana <language> eliato ti amaku latu kur initi si ilik na kora a. E yo kuru usuma te alono kunu kusu o yo komaka he ate i kiri ina situ umu kunu muka ata. Ye lo kuma te i ki tu nu kuse i saka ma kata kora adle te nu kusu humuna ki ati hiri ki a soto kura amate lina ka soti ila. He yoma yasa te kini tu, he yoro kusu tu kama ano, hulu ku ala se kana, te kera ulama ki a i ki lo su e, Ti kama koto koru unna te asa te ni a loke te rei. He lau kukara amase Tei Kura ammatto la maiana ssa la ulukmu kuturu iena massiassu kamete la umma takura assa tina kuala la umma quassa te kura amma siti kima Te kutulu u suma kenukuru u lu uso usa ne alo makunu kua ela tuku ate. esaka ekinetili eki neitili ne kiaso tu makuaka ieru alama te karata. Eyo hey so kumunuku hey kamasia so tumakatuna e hey yo kiri iti ala kanatu o kumakatula amasieti hey ki e matuna makia ti ala la. Hey atisa sikmi tili unusu ma yo kesiasi, uluku imana ula hekasa. Te tekini kittili ilu kusunutu hukama annolo ulla e kisasa katenaka. Yere allanu kuma kiasate hili kima siato makano koso tura amma e yakera anna seteka. Te kere inna ikisiti ilu kusu mayola hama kuwa ka te ila esa kumaka. Hela kura anna i I luku ukuru utula e ioma, soko mako kotelinikita. Hērā rūma iuana sā te kara ini ti ili. Hēli kia siti ki ma'a ma so. tō mako sō. Sūra amma kua toya tō ia aneke. Hā e mā ke uke ti ki ila ma toko ma atu uluko usa te kana. He la kwa ma ke te la ti ki ayo o ma kwa sa te kmane te so. Hoia ma e ti kana te a usuku mukunu tu la. E ki masia so tu ke amate he inni ti hai uru a mā kua seta, he a mō kua a me kata. He la a ma si a se ti kaniti, he leki i ma ke so kuma i a karaha i e ta I o mō kusu haru a a yura te, luku mo kuru o te rei a rei u a e maki, Tala Sare amato yura heiata, saye la kumaka te hoa e ma kisu, ho la kulu kesi, kiti anna te la hesa, ma ke rua ma ke ti katoa sa, ti kuma te kia sita la yu ha ye ka, sa kamako kuru kiri iti Tā ila kukuma tōku sōkuna umutu uia uia makuatake, hale ale kanate tika si tare ikaru kala hela seke mekatina kumakata, hele kitika, siku makuaka kata,

eiu kuturu isi, maielu maimamaiena, aiu muku a, la ula u kutu e ta kamaka ta kamaka ta makata ke te helu amati isu kumu kore ya mahu samakasa te kera anne te ke ta si kama heleni tikritur tikiri tur mu kwa humu ata umu la eya et ila kwa maka tagkera inni tikri illa la la Niiku saa kasuta timmi tikki tikki tika muamola kuuku, ta usateka. na ei kama sisi katu olla hajeni itikra anna sitialo To yehinake la yuma, ase kama kota mata, heru kusu kusu te he yuma nesiti ike, hu kwasitika lo ulatiasa, te ki tu kurohola taruya yena tu cosa e la cus siti me che tu ma itanasa e che tama ayu ullata sikki imattinaro uyamana siti iyori kamakyatena kola kesita e kyaloka na kusutur tai xiti ki tuna mate yakate he uru yu ina makora asi ki ti miranno lo kate katire kamasu ullu a nomoko ho ya ita kasa te si ki mate ki siti ma tai yu keralta ni kumati hai kerasiti karotina kisa The mai e la hittakara siitiki blessings to all, thank you.